ХӀун яра иза аьлла вай, тӀеийцало суна. Ӏилман, Ӏилман. Ӏилмане ас хаьттира, Ӏовдал ша дӀакхалхачу хенахь, дӀакхалхале, хӀуманаш дӀайоуш хиллера шен бедарш. ТӀаккха юха, хьенех шена ма ца лохьа хӀумма аьлча, Ӏовдал бага нана пӀелг бахийта, чӀогӀа тата а догӀуш кхел шен багара хьаяьккхина. ХӀара хьуна ю-кх аьлла, хьаеллина бахара. ТӀаккха юха ас элира, и кхел аьлла. Ӏовдин а, зерате веа цаьршинна къамел деш хилла цаьршимма. ТӀаккха хьенех аьлла цӀе а яьккхина. Хьо бахьана долуш дукха нах хьенех ларвеш ву, хьенех волу лиркина ву бохуш, адам хӀаллакдийр ду, тӀе ца вахча вер вац аьлла. Юха ас элира, и кхел стенга хьана аьлла. Цо ша тӀевоьдучу хенахь, гӀали тӀера иза Ӏедална дӀаяхьина бахара шеца. Иштта хьадийцина ду-кх хьуна. Ӏилман дийцира, дийцира? Ӏилман дийцина ду-кх хьуна.